Sanamkela Avalanche of Grace, kamalam ndithenjiwe molweni emva kwepasika siyakholwa uyawalonwabela ixesha lakho lepasika. Siyambulela uYesu ngamandla ovuko lwakhe la angaphakathi kuthi. La mandla avuse uYesu Kristu alapha ngakuthi. Masisoloko siwabiza. Let's declare la mandla kaYesu. This power of resurrection empilweni zethu. Ukuthi la mandla mawatshintshe impilo zethu. Mawaphintshe yonke into esezimpilweni zethu nakumafamilies wethu. Isifundo zethu sanamhlanje sasifumana kwincwadi kaLuka 23 ivesi 45. Lenziwa mnyama ilanga, isikhuselo sendawo eyingcwele saqazuka phakathi. Isikhuselo veil was torn into two. Curtains laqazuka kabini. Isixelela ntoni lonto? Ukuba izinto zijikile izinto xa uYesu Kristu eyobethelelwa emnqamlezweni. Zininzi izinto azenzileyo zokusifela, zosithwalela izono zethu. La mnqamlezo bewa evuka nawo ibingengowezono zakhe, ibingowezono zam nawe. Wawuthwala uYesu la mnqamlezo akakhange ajike endleleni. Yiyo loo nto nathi noba kunzima noba kumnyama entla kufuneka sisoloko sibambelele endleleni yethu yokholo. Nankuya ilanga lakwamnyama, ilanga labamnyama. Nasempilweni yakho kuzawuba khona amaxesha obumnyama, kodwa xa kuza kusa kuqala kube mnyama. Ayitsho loo nto uba kuzukhanya empilweni yakho. Khuthazeka kakhulu. Bese le vesi ithi kuthi ngoku singaya kuYesu Kristu. Imiqobo ngoku isusiwe. La mqobo, la curtain ibisihlukanisa noYehova. Ihlukanisa abantu kunye nowemaxhoba yakhaleza uYehova. Ngenxa yezono esingeke sikwazi ukujongana bekusoloko kukho la mqobo osihlukanisayo. Kodwa ngoku ngonyama Yesu zajika izinto ngoku. Zijikile izinto. Ngaya ngoku Yesu Kristu. Uzithwale wonke umthwalo wakho uze nawe kuye. Tshilo wathi zani kumne nanonke abasindwa imithwalo nzani nikuphuma. Le ivesi izoqinisa our prayer lives. Life yethu mayiqine ngakumbi. Praying without ceasing. Singadinwa ukuthandaza. uYesu Kristu ivulile indlela. Ukufakwa kwakhe kusivulela indlela eyoba masiye kuye. Zinjalo noba zinjani. Onobody ngoku mabangene. Akukhethwanga into yoba hayi wena unawuthetha noYesu Kristu. Ukufakwa kwakhe kuyivulile indlela. The veil is torn into two. Okwesibini, inhliziyo ezi zethu nokholo lwethu luvuselelekile ngakumbi. Siyokubonile uYesu Kristu kuLuke 22 verse 44. Bekungelulanga kwindlela yakhe eGetsemane, kodwa ethandaza wabila phaa. Umbilo wakhe kwangathi ligazi. Yomelela emthandazweni wakho, qina emthandazweni wakho, ungasuki emthandazweni wakho. Ungayeki ukuthemba uYehova, ungayeki ukuthemba uYesu ngempilo yakho. Thandazile umbilo wakhe kwaze kwaba ngathi ligazi. Bubuhlungu owayenabo, kodwa zangajiki. Waza watsho wathi njena mayidlule kum le ndebe.
wathi bawo le ndebe mayidlule ingabi ngokuthanda kwam, ngokuthanda kwakho. Ukuthanda kwakhe ke bengeke kube samjika, kangabe sajika ukuthi hayi ngoku ndiyajika. Into nayo uye wancedwa, wathunyelelwa ingelosi to strengthen him. Tata ke wathumela ingelosi, uYesu Kristu. Qina ekuthandazeni, ungayeki ukuthandaza, ungayeki ukholo lwakho, ungathi hayi mna kudala ndikule ndlela. Yomelela ujonge uYesu Kristu, phakamisela ujonge uYesu Kristu. uYesu Kristu u-influential, yambona nangoku into yokusasi-influencer nangoku, ukufa kwakhe, i-redemption the salvation imenza abe in-top list uYesu Kristu empilweni zethu. Sijonge kuye, jonga kuye nawe, yekukhalaza. Siphindile sambona kuLuke 23 verse 34 kwindlela yakhe uYesu Kristu. Uyasomeleza uthi ebona indlela aphetheke kakubi ngayo, ebethwa, ubethiwe kabuhlungu, ebethelwa izonengezo zakhe, ebethelwa mna nawe. Kodwa wathi uYesu Kristu, baxolele baba, bayazi into abayenzayo. Ebuhlungwini wathi baxolele, bayazi into abayenzayo. Isifundisa nathi into yoba masoloko sinoxolo, sixolela abantu. Xa yena ekwazela ukusixolela izono zethu, wakwazi uzithwala izono zethu, ewevuka nazo, thina yintoni esenza into yokuthi singaxolela abantu? Masisoloko sinoxolo empilweni zethu. Sifundiseni ngoYesu Kristu. Bekubuhlungu nje sethu, bekungelulanga, kodwa wathi baxolela, abayazi into abayenzayo. Abayazi into yoba nje banithwelela umnqamlezo, ndikhulula bona, ndikhulula bona. Ikhethini lizawuvulwa ngoku, izawukrazulwa phakathi, ukwenzela into ukuthi bazingenele and pour their hearts to Jesus Christ, babe nale relationship with Jesus Christ. Siyambulela uFather God ngokusithumelela unyana wakhe kuphela kwamzini, ukwenzela into ukuthi sibe nale relationship, si-strong empilweni zethu. Masivuseleleke ke, masivuseleleke, sisoloko sinolothando, sisoloko sinombulelo, hearts of gratitude ngento uYesu Kristu ayenzileyo. Nawe ke xa ungekamamkeli uYesu Kristu, Good Friday lena uYesu ufele umntu wonke, akafuni nje into ukuthi siye esogweni uYesu Kristu. Nathi asifuni, yiyo laa nto sithetha ngayo, asifuni uye esogweni. Funeka wena wazi into yokuba njena uYesu Kristu apha akhoyo kungoku ebeyofela wena. Uyakuthanda, uthando lwakhe, akafuni nix ngakuxelela uze wancamela ubomi bakhe ngenxa yothando lwakhe to mankind. Yiyo loo nto siyacela uba wamkele uYesu Kristu. Izinto ziyajika xa wamkele uYesu Kristu. Umjiko wempilo zethu, umjiko neyakho impilo izojika. Enkosi kakhulu. Jesus loves you.